Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ibu-ibu majelis taklim Masjid Raya Rappang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama, mari kita memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kita kenikmatan, yang telah memberikan kita berbagai macam hal-hal yang bersifat komeng fikiriki gratis. Itu diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita sebagai fasilitas terbaik. Salah satu contoh misalnya, Allah memberikan kita fasilitas penglihatan. Secanggih teknologi hari ini, belum ada yang mampu menyamai penglihatan atau menyamai mata yang diberikan oleh Allah, atau bahkan mampu menggantikan. Sampai hari ini, secanggihnya teknologi kedokteran, belum ada yang mampu menggantikan nyawa seseorang. Yang ada hanya bantuan pernafasan. Itulah fasilitas yang diberikan oleh Allah kepada kita. Sebelum matteru ka, mabbahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Campur. Mafesse atau macenning? Oh, pesse. Aja muna mapesse lagi. Minumannya pakai es atau tidak? Jangan pakai es, ya, orang tua semua. Oh, orang tua semua. Nasi ke kafe, pabbalu gado-gado. Tapi itulah Allah mengatur kita. Salah satu contoh yang saya kagumi ketika saya sampai, tuli gilika tangnga pakeakku. Mana pada-pada wajukku, wajunna ibu-ibu e. Oh, ternyata warnana mi. Itulah yang diatur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ketua si janji, tapi begitu kita ketemu, ternyata ada hubungan yang dibangun oleh Allah. Yeko tangnga-tangnga, yeko yoloku, insya Allah semuanya adalah wanita penghuni surga. Yang penting ditunengkan anoko ilakkainna. Selanjutnya, salawat nennia mappassalama lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayo semuanya kita bersalawat. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Masya Allah, hebat. Naseddikku makkunrai massalawa ro. Karena fodoro ko bolana massalawa matoi. Iya mi pacauka. Iya ko maddeppungeng mi nassalawa, iya ko bolana massanja mi. Utaneke yolo, tapuji maneng ga Nabitta? Poji, alhamdulillah. Pole ni ga siaraiwi Nabitta? Melo sika jokka. Tennapodo tu jokka siki. Yekko tapojiwi Nabitta, siaga anakna Nabitta? Ya, ya, ya. Mappammula ni fusa. Yekko lo tanaiki niga senna artis baru-baru ye lai callokko lakkainna? Yes. Naisseng maneng. Siaga anakna Lesti? Nice. Ko Nabitta siaga anakna? Tadi cinta palsu. Iyaro Nabitta fitu anakna, tellu burane, Manessani eppa, pa pitu, tellu urane berarti eppa. Niga asenna yang kita tahu namanya anak Nabi siapa? Fatimah, itu yang paling bungsu. Engka riaseng Abdullah, engka riaseng Qasim, engka riaseng Ibrahim, iya asenna burane. Yang perempuan Ummu Kalsum, Ruqayyah, niga pi? Zainab, Fatimah. Jadi itu adalah nama dari anaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mestinya kalau kita mengaku cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apapun yang berkaitan dengan yang kita cinta pasti kita tahu. Iko Lesti, tapoji ga Lesti? Massajikki ga? Massappoki ga? Sikampokki ga? Aga pale muala murusui. Makkeda iyaro muncul ko HP ustaz e, ko mabbukka beritaki. Malemma. Aja na ero tabukka. Coba-coba ko engkai HP ta e, coba-coba bukkai aga tabukka. Kisah Rasulullah, biografi Rasulullah, supaya ipahangi wakkitaurengngi. Aja kiammenna matu okko srimonri ketika di padang mahsyar, salah satu tempat Nabi mencari umatnya. Sebab itu Nabi ta engka tellu onrong nasappai umatna, nakkutanangi umatna. Yang pertama, maladde Nabitta ningerang umma'na wettunna siolo Puang Allah Ta'ala pada peristiwa Isra Mi'raj, terkhusus pada peristiwa Mi'raj. Makkeda Nabitta riolona Puang Allah Ta'ala, "Attahiyatu, salawatu." Ibali ko Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Dalam kitab Fathul Bari Syarah Sah dari Bukhari Muslim, mappebali Nabitta makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin." Jadi, iyaro Nabitta siruntu'ni puanna, siruntu'ni Puang Allah Ta'ala di balik satu hijab, tabir, umma'na nengngerang. Yekko kira-kira idi ibu nundaki ibu gubernur, tengngerang mopa ga lakkaitta? Pertanyaan saya sederhana, yekko laoki bottingnge na tallupai HP ta, tallupai agagatta, tallupai beddata, agatta, kome lesuki ga malai? Lesuki malai. Tapi yekko lettuki ko bottingnge, cek, cek. Yekko lettuki ko bottingnge na takko tallupai mannasuangngi lakkaitta, lesuki ga mannasu? Betul. Yekko tasayangngi lakkaitta, mustinna lisuki mannasuangngi. Tapi makkunrai sesa makkokkoe de nakkuaro, maga pale. Yekko lettui bottingngi nappa maringerang nallupai mannasu, natalfongimi lakkainna. Makkedai bapakna, "Appa toppo bawanni werre okko pemanas rice cooker-e. Lesu pa to manre." Makkeda lakkainna, "Aga na yanreang?" Makkeda, "Lesu pa pole bottingnge waddoko daging." Engka ga biasa koe maddoko daging lisu bolana? Dewa teppe. Oh, degaga. Alhamdulillah. Ibu-ibu majelis taklim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu kanja'na ko majelis taklim ini magi na degaga maddoko daging, naissenni makkeda sitongenna de tanyanu makanja. Magai, namo silessuretta mappabbotting yekko to mala daging na de ipodangi minno wasenna. Mo silessuretta tu. Untung-untunna engka kue lalenna iye monrongnge, de to gaga makkuaro. Yekko engka makkuaro napodai yolo, makkeda loka mala daging. Kedi siaga tolo manre seddi, ternyata seddi kompi. Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Onrong madua maladde nengngeraki Nabitta ri wettunna mei passarang nyawana sibawa tubunna, tania fato peddi napineddingi Nabitta sampai beliau mengatakan, "Ya Jibril, weddigga iya maneng pineddingiwi peddina sakaratil maut, aja na ummaku mpawai." Bahkan Nabitta tali nakkutana mopi, "Ummati, ummati, ummati," meloni mate Nabitta nengngerang mopi. Tempat yang ketiga, ketika Nabi dibangkitkan, wettunna laipatokko Nabitta dijemput oleh malaikat Jibril, ketika Nabi bangkit dari kuburnya, aga naseng Nabitta, "Ya Jibril, aina ummati, tegai ummakku?" Bayangkan ro Nabitta, siruntui sibawa puanna umma'na nengngerang, meloi massarang tubunna nyawana umma'na nengngerang, laipatokkongi lesso ri monrinna Puang Allah Ta'ala umma'na sinengngerang. Yako idi umma'na Nabitta, biasa timutta mi mappoji. Magi wakkeda timutta mi mappoji? Yekko mattongeng-tongengi seddi to poji Nabitta, mustinna de nafuadami bawang makkeda mappojika lao ri Nabitta, tapi nalembai sifa'na. Agaro sifa'na Nabitta, setidaknya ada dua yang paling terkenal. Yang pertama, Nabi dikenal dengan kejujurannya, alempurenna, bahkan diberi dengan gelar Al-Amin. Bahkan Allah memberikan jaminan, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha." Itulah jaminan, ero Nabitta malempu, makanja kedona, tennia fato lempuna mabbicara, de nengka nabballe. Oi, Bu. Biasa ga taballe lakkaitta? Biasa. Biasa ga naballeki lakkaitta? Siballe-balle no tu. Maga carana kira-kira lo makanja iyaro seddi keluarga kalau dibangun dengan kebohongan? Iko malessiki, iko mappojiki ko Nabitta, mustinna dena naweddiki mabballe. Maga iyaro Nabitta de nengka nabballe. Bahkan dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran. Yekko laifoji Nabitta, mustinna dena nengka to mabballe. Yekko rifoji Nabitta, mustinna dena nengka to pukedo-kedo balle. Yekko laifojiwi Nabitta dan kita betul-betul cinta kepada Nabi, maka kita mencontoh sifatnya Nabi, minimal alempurenna. Terutama biasa to makkokkoe masalahna tomatoa malebbiki. Semuanya bisa menjadi tempat kebohongan. Iko riolo dua motu tau maderri mabballe, pabbalu na fangelli. Maga iyaro pabbalu'e nakurangi litere'na. Iye fangelli megangi nacobai na nelli. Engka to fangelli makkuaro. Kenapa? Saya sering saksikan, yekko loki, saya baru-baru kembali dari membawa jamaah umroh, engka ro jamaah tuli maccoba-maccoba, de gaga nelli. Engka. De, tassikilo nacoba, de gaga nelli. Ko makkokkoe we tomatoa malebbiki, sudah banyak hal-hal tentang kebohongan. Apalagi kalau kita berbicara tentang kehidupan sehari-hari. Mabiasa ladde we tauwe nangga bonga-bongami ri tellae balle. Contoh, yekko furani mappanguju, furani mabbowo, meni nafake sapatunna atau meni nafake sandala'na, namakkutana yappona, "Nene, teki mellao?" Nabali appona makkeda, "Meka lo jambang." Coba, padahal lo ilo pengajian. Karena meloi maccio. Makkeda, "Ustaz, iko de ibelleiwi, natolui me maccio." Mestinya diberikan pendidikan pembiasaan. Kenapa saya katakan ini, tomatoa malebbiki? Saya sudah menjalani liwa mettore sa iya tu anak-anak ipa mengerti. Iyaro ya wijakku ko bolaewe, asal meka jokka majjallo memessa. Tapi lebih baik majjalloi daripada micawai karena balle. Saya ulangi, lebih baik terri tu anak-anak isalai daripada micawai tapi karena balle. Magai, saya punya satu cerita. Meloi lo nenena fasae. Meloi lo nenena sibawa emma'na. Nafidanni nenena sibawa emma'na, aja na fale wacce lo fasae tapi alliakka bakso. Makkeda bana wallianno bakso. Lettu i fasae siruntu fabbalu baksoe, de nalliangi anakna, de nalliangi appona, nalisu, napodammi appona, makkeda mateni fabbalu baksoe. La ilaha illallah. Sisenna pura massempajang loro nasuro anakna lo mangaji, iyaro anakna de nalo mangaji, lomi maccule. Lesui anakna, natanai, "Pole moko ga mangaji?" Natanai appona, "Pole moko ga mangaji?" "De ufole." "Made mulo mangaji?" "Mateni guru pangaji." Magai, siruntu i balle. Aja lalo tacafa-cafa ri tellai balle, tomatoa malebbiki. Magai, ikko laifubiasangi tu mabballe, mabiasa tu yangga tenniani anu maja ballewe. Padahal kebohongan itu adalah hal yang paling tidak disukai oleh Allah. Allah mengatakan, apalagi kalau berbohong atas nama agama, Allah mengatakan, "Innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Eko engka tau letto nafuada, lettoi najama, nafudangi suwali makkeda makko, nafudang suwi tanaiwi letto, itulah yang semestinya kita jaga. Bapak Ibu sekalian dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam satu hadis dikatakan bahwa iko to mabbicara makkunrai, engka eppa makkunrai fangulunna suruga. Di antaranya adalah Fatimah radhiyallahu anha, Siti Khadijah radhiyallahu anha, kemudian ibunda dari Nabi Isa atau Siti Maryam, dan Siti Asia. Siti Asia iro tomatoa malebbiki ini yang semestinya menjadi contoh kita hari ini magai. Iyaro fangulutta Siti Asia tau lise suruga alena, lise neraka lakkainna. Saya ulangi, lise suruga alena, lakkainna lise neraka. Niga senna lakkainna? Fir'aun. Jadi namotu Fir'aun lakkaitta, Ibu, ikko tette'ki malebbi, tette'ki soleha, tetap suami tidak akan berpengaruh kepada kita. Magai, iyatu seddi bene yalengngi keistimewaan ko Fuang Allah Ta'ala, iyatu makkunraie, de natanggung jawaki lakkainna. De natanggung jawaki lakkainna, de napada itu lakkai natanggung jawaki benena. Kalau kita melihat bukti bahwa iyaro fangulutta Siti Asia tomatoa malebbiki dibunuh oleh suaminya yang bernama Fir'aun. Onro jana ampena ro lakkainna. Iko melo naunu to wae naunu bawammi, semua anak laki-laki yang lahir dibunuh oleh Fir'aun. Tapi maga benena lise suruga? Karena istrinya tetap soleha. Alhamdulillah. Jadi namotu Fir'aun lakkaitta, yekko malebbi moki idi, wedding mo jaji lise suruga ki. Yemi cauka, yekko Fir'aun i lakkainna maklampir benena. Yekko Fir'aun lakkainna maklampir benena, mangatta gerandonni anakna. Kenapa bisa seperti itu? Pa engka metto je lakkai mancaji Fir'aun gara-gara benena. Pa engka metto je bene makalallai dari naseddi yekko de nannenna lalenna sessoe. Engka ga makkoro-koroe? Engka kira-kira makkunrai okkoe lalenna iye majelis taklimme majana seddi yekko de naggosip lalenna sessoe? Engka? Insya Allah de gaga koe. Engka mo tapi de gaga koe. Betul atau tidak? Karena semua keluarga itu punya masalah. Punya masalah. Kira-kira ko ustaz si tau engka matoga masalah keluargana? Aga to missengi na demi to bolaku. Semuanya pasti ada. Betul sekali itu pasti ada. Maka sebaik-baiknya tomatoa malebbiki, sikanja-kanja'na tu, yekko engkaki pahaderei solusi di setiap kebiasaan buruk yang kita lakukan. Contoh, yekko de tau lepparengngi, de to maggosip lalenna sessoe, saya kasihki solusi. Maga solusinna? Maggosipki na de to madosa, maga solusinna? Yekko macinnani maggosip, tamaki okko kamaratta, tappa talaca fintunna, yekko engkani laleng kamara accilaleta, annennani mano. Mo ingga lo tagosip, mo loki gora-gora, dega masalah. Yemi na bahaya gosip e, ko engka timu letto dacculinna. Bettuanna ada engka mabbicara, engka to to maringkalinga. Yekko calaleta laleng kamara loki maggosip, gosip memenni. Loki maccerita-cerita memenni. Yekko dena masumanga tasedding, okkoki yolona cammingnge maccerita. Yekko pura siki manguja, pattongeng sialeta. Eko goreng ambo anakta, aga tu mujama ilala, akkada bawani mappassau lasaka. Betul atau tidak? Coba-coba ni po matu ko lesuki. Daripada tomatoa malebbiki duang rupa tu, pa engka tau iye nengka hadere engka mana cerita barunna. Nengka hadere engka mana cerita barunna. Engka to tau de to napoji maccerita. Tapi yekko engka to maccerita nakkadana, "Memang tu au makkompa-kompa to iye." Yang kedua, wanita yang dijamin sebagai penghulu surga oleh Nabi adalah anaknya yang bernama Fatimah. Iyaro Fatimah pernah satu ketika maddara ye limanna, mage naddara limanna karena alena dia yang menggiling gandum menjadi tepung, kemudian dibuat menjadi roti dan dihidangkan untuk anak dan suaminya serta tamunya. Iyapa makkunrai sesa makkokkoe, la ilaha illallah. Ko yekko uru-uru ta maneng mopa, saya yakin yekko engka lisu lakkainna natanai mofi aga me tanre. Yekko anana umuru maloloe makkokkoe, yekko engka lisu lakkainna aga nakkutanang, aga lo tapesang. Beda ni fakkutanana. Iya riolo, saya masih ingat sekali, bahkan baru-baru ini saya berkunjung ke sana keluarga bersama keluarga. Lettuku beneku, sibawa beneku ko bolana aga nakkutanang, aga me tapesang yanre-anre. Hi. Padahal tania liat tungka. Semestinya takkurang itu barakka'na yekko tania limatta jama itu tapararangi lakkaitta daripada tapesang online. Ye bara itu tauwe mannasungangi lakkaitta. Betul atau tidak? Maka de magani ustaz ko makere-kereki na napakacei-ceiki ye. Mappamula pura mangaribi nasalai bola nalo manontong Piala Dunia, pa Piala Dunia makkokkoe. Natajengi lettu tette 3 subuh, purapi massempajang subuh, nappa lesu bola, lesu bola, matteru matinro. Desa diga cinna-cinnaku mannasuang. Amo mannenna-nennaki abbissa bareki ha. Yekko mattengngaki mabbissa barre natamanenna-nenna engka miccu tatabbessi tama okkoro mancaji barakka itu. Yekko makkentengngangngi tagarungeng kopi nengka miccu tatabbessi tama nasaba mattengngaki maggaru kopi tannenna-nenna taccapila degaga masalah. Mabbarakka tosi tu. Yang penting de to tattungka mammiccui. Apa takkama te bura kopi nengka burani yekko Piala Dunia cama di bola. Cui. Wow. Bitokengi lakkaitta. Bapak Ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah, terkhusus Majelis Taklim Masjid Raya Rappang. Jadi, usahakan seorang wanita keberkahan dalam melayani suaminya. Sebagai realisasi dari ayat, "Hunna libasul lakum," kella-kellangi dalam satu hari minimal ada satu waktu idi langsung patalangengi lakkaitta. Mau engka anakta, mau engka nappota, yekko de yulle ele tangasso wenni mosi semmo. Kenapa? Keberkahannya sebagai seorang wanita yang berbakti kepada suami. Ya, ahu ede tabbalei. Justru makkeda bapakna, "Made mubbu kopi, ko mebbu ko kopi, bureng tokka, wah." Lakkainna nasuro makkebbu kopi. Naruntu si lakkainna majjai waju, "Amu jama, ujai wajukku, pak makafe." Tame kamarae mala dasterna nappiang lakkainna jerettona, tabbulumu majjai. Woi, la ilaha illallah. Engka ga makkorokkoe? Degaga. Ko tega pale? Panrasa na iya. Tappa kampokku na teppu. Ibu-ibu majelis taklim yang dimuliakan oleh Allah. Yang ketiga, wanita yang dijamin masuk surga, bahkan penghulu surga adalah Siti Maryam. Magero Siti Maryam? Penuh dengan kesabaran, nasaba mappassimata lao ri Puang Allah Ta'ala. Bayangkan cobaannya, hamil tanpa suami. Sehingga difitnah, Siti Maryam difitnah. Dianggap berzina, seorang anak nabi yang berzina, padahal tidak. Begitu luar biasanya cobaannya. Mattampu degaga lakkainna, tapi engka to makkunrai makkukkoe mattampu de to ga lakkainna. Melo to mana Siti Maryam, ternyata salah-salangi. Magai, Pak, maderi engka botting wonro maccarama tomatoa malebbiki, nappa 50 pole ko maccarama, nolli sika maccarama penre tojang. De to nanra wakkutana, kareka nulle engka si modele baru, ta 50 mi furana botting te jaji sa. Ikarbiki. Nauzubillahi min zalik. Yang keempat, benena Nabitta ritellai Khadijah. Iyaro benena Nabitta ritellai Khadijah adalah salah satu wanita yang sabar. De nengka nasisemmana nanennakiwi lakkainna. De napada Pangulutta Aisyah, iyaro Pangulutta Aisyah biasa mo cemburu okko Nabitta. Bahkan pernah satu ketika tudangi Nabitta naccarita, sabbara'na ro naseng Ummul Mukminin. Naengkalingai Pangulutta Aisyah tappa cemburusi. Iyaro Pangulutta Siti Khadijah begitu sabarnya melayani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai 75% kekayaan di Mekah adalah milik Khadijah, habis dipakai oleh suaminya. Iya tosi di makkokkoe 75% penghasilan suami habis dipakai oleh istrinya. Apa mega toje makkunrai nappi bedda'na majjuta ni, mappamula mappeto'e, mappota'e, massapodda'e, mallita, engka maneng. Engka maneng ni bedda'na nalliang. Betul atau tidak? Betul. Alena na tuli maggaya, maggaya, tallimang lamari, enneng lamari, baju pestana, nappa lakkainna silice'mi jase'na. Seddimi jase'na, betul atau tidak? Betul. Monro toni ko laoi bottingnge, engkani alena senteng pada bintang felengnge, engkani lakkainna monri pada feleng bintangnge. Awe, kamase. Magai, alena mi paccappu dunia lakkainna, de maneng engkani re lakkai bapakna to makkebbu waju to pada-pada warnana. Manyameng mittoi seddi saya sebagai laki-laki kalau berterus terang, manyameng mittoi seddi ko makkeda bene. Lebbi ni seddi enneng uleng de nengka to makkebbu waju bah. De kita macinna makkebbu waju pada-pada warna wajutta. Tappagami ubaleangngi, idi na yolo mega moya wajukku. Pak biasa tappa manu engka sidalle. Manyameng mettoi seddi tu. Jadi ere-ere mui lakketta, ko lesuki matu ere bapakna engka botting uleppemeng. To makkebbu tu waju, waju aga sisenna pada-pada warnana. De, engka pada-pada lakkai siba bene. Couple, couple. Merai lakketta, bapakna to mabbaju couple, mebbuka waju pesta, idi mebbuki jase. Iya ko makkeda lakketta, "Weh, alhamdulillah. Cocok ni, pappada ni warnana, warna aga memang waju pesta ta," tappa bali masiga makkeda warna pink. Bali tu makkeda lakketta, "Ai monri fa." Apa iya ko to macua umuru'na najase pitta mabarugaewe. Insya Allah ajena jokka isinna mabbungka. Astagfirullahaladzim. Bapak Ibu sekalian, terkhusus Majelis Taklim Masjid Raya Rappang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap manusia pasti punya hajat dan keinginan. Nennia iya rupa tau, terutama seorang wanita, kelembutan hatinya, melo maneng itu mita madeceng keluargana. Pasti ingin melihat kebaikan di suaminya, anaknya maupun cucunya. Saya berikan satu amalan. Iko puraki massempajang subuh, tajengngi sempajang sunna isyraq. Iko mabiasa tajama sempajang sunna isyraq e. Iko koki bolata aja tasala sejadatta tabaca aga iro. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghitsu. Ya Hayyu birahmatika. Ubettuangngi atau de? Meloki missengi? Manessa? 50 sabbu seddi tau. Ya Hayyu, wahai yang maha hidup. Ya Qayyum, yang tidak bersandar kepada segala sesuatu. Birahmatika, dengan rahmatmu. Astaghitsu, mudahkanlah. Aga lo imudahkan, aga hajatta fauni. Ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghitsu. Yekko de tole pabbasa ara, ipabbasogi ni Puang. Loka lo maddutangi anakku tennapodo itarima. Eh Puang, loka lo mabbalu tennapodo engka wala fangelli nancaji dalle mabbarakka. Eh Puang, mewi lakkekku lo kantoro e tennapodo majjappa-jappa lettu lisu. Eh Puang, mewi lakkekku lo galungi tennapodo mabbasse aggalungenna. Kenapa? Karena satu pendapat dalam syarah dari murid Al-Mutawalli Sya'rawi mengatakan, doa wanita tiga kali lebih mujarab daripada doanya laki-laki. Jadi kanja'na tu makkunraie de nawedding katimu-timu. De tu nasedding engka makkunrai alena solangi anakna. Magai, yekko macai ko anakna tappa nakkeda anakna, "Anak aga hayye, anak setang." Yekko takkeda anakta anak setang, niga setanna? Ya idi tu boleh. Coba. Itu aja lalo ketimu-timu. Saya berikan satu kisah yang nyata yang di, cek, yang di, cek, cek, yang diceritakan oleh yang mengalami langsung. Siapa itu? Abdurrahman As-Sudais. Siapa itu Abdurrahman As-Sudais? Imam besar Masjid Makkah Madinah. Beliau itu menceritakan, ketika saya kecil, pernah saya malas pergi mengaji. Kemudian ibu saya memukuli saya, nacallaka nasa indokku sebab makuttuka mengaji. Wettukku nacalla indokku sambil menangis dan mengatakan, "Tennapodo mancaji imanna ko Makkah Madinah." Dan ternyata itu betul-betul terjadi. Jadi, ikko lesuki matu okko bolata, ikko pale baja sangadi maceki okko anakta, ikko de nulle perengi timutta de nannenna, annenna kiri sesena madecengi. Saya punya satu sahabat yang berada di Kalimantan. Liwe'na sebettaku wettuku mappesantreng. Liwe'na sebettaku, Ustaz. Tapi iya ko lesuka nangka laporakku mabetta, nacallaka tomatoakku, majami lona makkeda nyawaku nasesangka. Tapi iya ko nacallaka tuli makkeda, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad," tennapodo mancaji pimpinan pesantren kombo. Iya tutturu naseng najami, iya ko nacallaka, iya siro. Iya ko loni labo wettu sempajangi na de huwassempajang nacallaka, iya siro. Sekarang sudah hampir 4.000 santrinya. Engka tonga pesantrenna. Engka tonga pesantrenna. Iya ko lesuki matu. Tanya lakkaitta, tanya anakta waseng. Aja kiamat lesuki matu lakkaitta tacalla tennapodo mancaji lakkai soleko. Tanya iro maksud ya wijatta. Iya ko weddingi de tacalla aja tacalla. Degaga cokanja dikatakan bahwa senjata terbaik dari seorang wanita adalah doanya. Pak, iya tu makkunrai sabbara tu. De ubelaki ye. Cuma pada kenyataannya yang saya teliti, yang saya amati maksudnya, iya tu makkunrai ye fa sebenarna nannenna, yekko matekko limanna, matekko wajena, matekko pikiranna, matekko watinna, na dega pengertianna lakkainna napi manenna. Betul atau tidak? Betul. Kenapa? Karena wanita itu lembut. Bahkan dikatakan dalam Al-Quran, "Litaskunu," tempat ketenangan. Makanya tu yekko engka makkunrai macai, paling macahoro tu mannenna mi. De nengka iruntu makkunrai macai, maccalla yolo nappa mannenna. Iyatu makkunrai yekko de nulle mannenna nataro cai, biasana terri mani tu. De nulle paui, de nulle mabbicara timuna nataro peddi. Terri mani bawang, mammekko na terri na tabbollo-bollo we matanna. Iyatu biasa makkunrai yekko de nulle mannenna, de to nulle messu we matanna, taliwe ni egana na defa nafaja macai, biasa tu marenne. Itu karena kelembutannya seorang wanita. Yekko de nulle mannenna, de to nulle materri. Marenne defa nafaja macai, matterusi seni stop jantung. Tidak sedikit yang kita dapat seperti onro feddina sudah lebih daripada sekedar pingsan. Betul atau tidak? Itu sangat betul. Kenapa? Karena wanita itu adalah makhluk yang lembut. Maka dikatakan, "Hunna libasun lakum." Wanita itu adalah pakaian bagi laki-laki. Bahkan dikatakan, "Al-madrasatul ula," sekolah pertama bagi anaknya. Saya kira demikian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, iya, iya. Ibu Majelis Taklim yang kami hormati, yang mengisi pengajian hari ini mengharapkan kepada Bapak Ustaz untuk memimpin doa kepada almarhum almarhumah. Ya, ya. Baik, jadi kita doakan secara berjamaah. Itu dia. Saya sampaikan sedikit, yekko to mate urane lailodangeng makkedaki, "Allahummaghfir lahu." Yekko to mate makkunrai makkedaki, "Allahummaghfir laha." Yekko mega to mate makkedaki, "Allahummaghfir lahum." Itulah yang sering kita lakukan ketika nanti suatu saat ibu ke Mekah Madinah, biasa tu makkeda, "As-salatu alal amwat," berarti mega to mate. Dan seterusnya. Baik, mari kita bersama-sama mendoakan almarhum dan almarhumah Hajja Pagala, almarhumah Hajja Cakkupe, almarhum Hajja Sumase, Haji Sumase. Oh, Haji Sumase, almarhumah Hajja Zainab, Haji Zainab, kemudian kita meminta kepada Allah dengan munajat bersama-sama. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina karim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Ya Allah, untuk almarhum dan almarhumah yang kami doakan hari ini, kami meminta dan bermunajat kepadamu, ya Allah. Ampunilah segala dosa dan kesalahannya, ya Allah. Baik yang kecil, ya Allah, maupun dosa yang besar, ya Allah. Baik dosa yang nampak maupun yang tersembunyi, ya Allah. Kami meminta kepadamu, terkhusus bagi yang telah meninggalkan kami, almarhum dan almarhumah, ya Allah. Engkau terima segala amal kebaikannya. Engkau lipat gandakan pahala amal ibadahnya. Kami minta kepadamu, ya Allah, terangi kuburnya, ya Allah. Lapangkan kuburnya, ya Allah. Tempatkanlah mereka di tempat terbaik di sisimu, ya Allah. Berikanlah kepada keluarga yang ditinggalkan untuk selalu mengingatnya, bersedekah atas nama mereka, ya Allah. Ya Allah, kami meminta kepadamu bagi kami yang hidup, berikanlah nikmat iman, sehingga dengan mudah kami melaksanakan perintahmu. Berikanlah kami nikmat takwa, sehingga dengan mudah kami meninggalkan laranganmu. Dan kami minta kepadamu, ya Allah, bermunajat kepadamu, ya Allah, jika sekiranya esok atau lusa ada di antara kami yang ingin Engkau jemput, ya Allah, atau kami ingin Engkau jemput, ya Allah, melalui malaikat mautmu, maka kami meminta kepadamu, ya Allah, matikanlah kami dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kepada almarhum almarhumat, mari kita niatkan membaca suratul Fatihah yang pahala kebaikannya ditujukan kepada mereka. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Assalamualaikum warahmatullahi.